Россия президент шу уйгенчи указызем, шул ер картыбе кележулен бурнышланаща. Шакна республика министр зэмбидем летреш. Республика Сывысы Хлавенче шинзен пурныш пахалық не лайықлада себе ешленіне шерімді ғыргыдарду бағақлашы. Социал адалану тыдымінже вара тұхыр. Халық сывлық не опрас себе тұрышса ешлені күжу мінже. Чире була білегензен шуджы жакна. Онкологибе аварире шаргураганзене шуда ілмезір. Куй дуба уйрумақ тұрышса ешлемеліне шул еркартынче балыртна. Білегензен шуджы үтсіне ғытларақ чире жеребе аптыраганзен бешіғынна. Егебінде вун білікмі шул чире жеребе кережегензен шулдалыген. Республика пурнаганзен диспансеризация иртмелі. Чирем алдан хитап хырда дупса балырцан она сыватмашым ұлырақ. Шул ергартын тебір курымлы кыдардаве республикара социалы дынышлыға упразақ вармамай келіне. Шақтыдым ре кыдардыва вадам өжукши шереплететтері сывы сықла министрі Алы Самойлова. Верене тыдымінже кыжалхи тығыр уйықре кыдарды дұрық, өжукшин тілевлі индикаторы зен пур категори беде бұрнышланашы. Шкул жыл не шетмен ажазыне тивишлі білу барас себеде онышлы бұрнышланадь. Шулдалық вежеділіне республикара твада ажаза жақуда ғаймала. Верене министр Владимир Иванов үшсен пір кылдық сыр не білдерді. Ажабақ чезіне палыртығы тіліне тузап дересіне ғаларе. Экономика министр Владимир Аврелькин Чувашенри егебінде вун білік, егебінде вун ұлтымыш ұзынче, пөжікті давыдан предпринимательствына адаландара сенебе онышлы ішленіне ғаларе. Республика бұшлығы Михаил Игнатьев Чувашене инвестор зіне илертме лайық услови зем тузап арас себе тұрышса ішлемеліне ғаларе. Республика ғаларым Валия Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.